kam kerina kekelengen kami, i ja pa pe kam ringan. Mesikel denga kita jumpa lako banci kita radu ras ngerenungken Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Jadi, sope denga kami erbelas erpalasken renungen si iogeken kami kentisik nari arah Pustaka Si Badianta, mari lebe sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. Tole kami ngataken bujur, Tuhan. Igejapken kami lalap i bas kegeluhen kami. Mbelin tuhu penampat ras kekelengenndu si ngarak-ngarak kami kerina. Pesikap tole kegeluhen kami, terlebih-lebih i bas kami merenungken sebagian katandu si jadi bahan renungen i bas perpulungen jabu-jabu minggu enda. Demi kami salu Kesahndu si Badia si mimpin kami, i bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Kata Dibata si jadi palas renungen i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabuta bas minggu enda, erpalasken kitab Kuan-kuanen tah pe kitab Amsal pasal 23, iogeken kami ayat 19 seh ku bas ayat 21. Bagenda katana. Dengkehkenlah, o anakku, jadilah pentar. Megermetlah nandangi perdalanen geluhndu. Ola pertemani kalak pemabuk dingen kalak merangap. Sebab jadi kalak musil me ia, adi medem saja pendahinndu, nandangi lanai bo kam ergoce. Endam Kata Dibata sebagai palas renungen i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Syalom ras mejuah-juah, salam sehat man bandu kam kerina kekelengen kami si tetap setia bergabung ras kami bas channel YouTube kami enda. Toto kami man bandu kerina nande bapa turang senina. Tetap mejuah-juah kegeluhenndu, sehat kam i bas pengarak-ngarak Tuhan Dibata, ras pe sangap mencari, sangap nggeluh sebagai kalak si erkiniteken, enda menjadi palas gegeh ras keriahen man banta kerina. Si menjadi tema i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, e me kapen jadilah pentar. Kekelengen ni Tuhan, i bas kita memahami renungen si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta enda. Sada hal lebe sebagai orang tua, mbelin kal keriahen ukurta nandangi anak-anakta, harapenta, keriahenta, bahkan si maba kemalemen ate man banta. Jadi sebagai orang tua, tentuna apai pe kita enda la erndobah. Sebagai orang tua i bas doni enda, meriah kal ukurna adi anakna e meteh mehuli, ras keleng atena pencarinna, ras erkemalangen man Tuhan, ras banci pakekenna ulih pencarinna e, lako banci mpermuliaken Dibata. Berdampak ia i bas keluargana, berdampak ia nandangi perpulungen Tuhan, ras kerina si mehuli enda ilakokenna i bas geluhna. Ras banci ia engkelengi kerina kegeluhen si ibereken Dibata man bana. Tentu enda sada keriahen orang tua kal man anak-anakna. Tole pe si idah adi anak-anak e nggeluh i bas kebenaren. Kebenaran si menjadi tolak ukur adalah bukan hanya kebenaran yang menurut manusia itu pas, tapi kebenaran erkite-kiteken Dibata pe memang iajarina kita nggeluh i bas kebenaren. Teridah enda i bas perlagu langkah anak-anakta. Bage pe maba keriahen man orang tua adi anak-anakta e nggeluh i bas kepentaren. Apalagi kepentaren yang dia pakai itu adalah hikmat si rehna i bas Dibata nari. Bagi si ikataken i bas kitab Kuan-kuanen 1 ayat 7, bena-benana kerina pemeteh si lit i bas doni enda harus terwujud i bas biak erkemalangen ras mehamat man Dibata. Teridah e i bas tahap-tahap kegeluhen anak-anakta i bas ia encidahken siapa dia sebagai anak Dibata i bas kegeluhenna. Pasti meriah kal ukurta. Bage ka pe tole banci si idah, adi anak-anakta enda terdidik ka ia ras memiliki pengetahuan. Pasti orang tua merasa bangga dan senang melihat anak-anaknya demikian. Bage ka pe tole adi anak-anakta enda kerina berhasil ras berprestasi, ras dia menghargai kehidupan itu, dan dia menghargai sumber daripada kehidupan itu di dalam hidupnya. Malem kal ateta, dingen meriah kal ukurta. Tapi kekelengen ni Tuhan, Apakah kinata si bage sidatken kerina i bas kegeluhenta? Tentu la ka bo bage kerina me bage ia. Lit kang si maba keriahen man banta sebagai orang tua nandangi kerina keberhasilen ras pe kecibal kegeluhen anak-anakta. Ras lit kang sada dampar si deban, ada terkadang kekecewaan i bas orang tua, amin pe la belaskenna. Tapi megati sora pusuhna ngatakensa, dia kecewa terhadap apa yang terjadi atas kehidupan anak-anaknya. Enda mungkin kai enda erbanca kecewa? Erkiteken anak-anak e la menghargai akan jerih lelah, baik orang tuana bage pe ia sendiri. Yang dia pikirkan adalah hidup berpoya-poya dan menikmati kesenangan dunia. Tentu ada kekecewaan kita terhadap anak-anak yang demikian perilaku ntah pe perbahanenna. Ras pe lit ka enda anak-anakta e, kegeluhenna enda mengikuti ajaran-ajaran sesat yang membahayakan kehidupannya. Enda tentuna kekecewaan muncul dalam kehidupan orang tua. Bahkan lit ka enda anak-anakta, lit ka enda dari perlakuannya, tindakannya, perkataannya, bahkan kehadirannya, terkadang menyakiti hati kita, bahkan orang-orang yang ada di sekitarnya. Enda mungkin megati enda i bas sora pusuh orang tua. Dia kecewa terhadap apa yang terjadi. Walaupun dia tidak katakan dia kecewa kepada anaknya, mungkin kepada dirinya sendiri. Mungkin ada kekecewaan itu dengan bahasa-bahasa si banci icidahkenna dari apa yang dia miliki untuk menunjukkan satu perasaan yang tidak puas ataupun kecewa terhadap kehidupan. Guna ngatasi si enda me rupana, Amsal enda ntah pe kitab Kuan-kuanen enda membereken sada petunjuk, arahen si cukup penting man banta kerina. Petunjuk penting enda bukan hanya untuk anak-anak saja, tapi untuk segala kalangan usia, termasuk kita orang tua pe. Enda penting kal petunjuk enda sialoken, gelahna banci kita kerina enda, baik dalam mendidik ataupun menerima didikan itu, bisa mengarahkan kehidupan kita ke dalam pengajaran atau pe dalan kebenaren, bage pe dalam kehidupan yang berhikmat ras lit pengertinta nggeluh sebagai anak-anak Dibata. Enda me sada hal si banci sigargari i bas kitab Kuan-kuanen enda, terlebih-lebih i bas oratenta i bas minggu enda. Jadi lit dua hal idah kami i jenda si iangkatken penulis kitab Kuan-kuanen enda, emkapen uga anak-anakta enda, uga enda kegeluhen manusia, baik buruknya kita hidup, besar sekali dipengaruhi oleh dua faktor, yaitu faktor eksternal ras faktor internal. Faktor eksternal si maksudkenna i jenda emkapen lingkungan. Lingkungan i ja kita tading, lingkungan i ja kita erdahin, lingkungan i ja kita enda mendapatkan pembelajaren ras si debanna. Artinya, faktor lingkungan enda mbelin kal enda mempengaruhi biak baik dan buruk i bas perkembangan anak. Jadi i jenda, kai si ikataken i bas kitab Kuan-kuanen enda, pengaruh daripada eksternal dalam dirinya ataupun lingkungan ini sangat besar berperan aktif mengubah dan mempengaruhi dia. Sebab lingkungan enda tempat pembelajaren si mesunah kal anak-anakta tamat guna banci ngikutisa. Dan kalau kita berbicara soal lingkungan, tidak selamanya lingkungan itu memberikan pendidikan yang positif kepada perkembangan anak. Tapi megati i bas lingkungan e, melala kal pendidiken-pendidiken si bersifat ataupun berdampak negatif i bas perkembangan ras pertumbuhan anak-anakta. Jadi i jenda me, kai si ituriken i bas kitab Kuan-kuanen enda, la banci lang kalak si megiken pengajaren e harus megermet. Hati-hati, harus ia cekatan. Gelah tehna enda, mana lingkungan yang bersifat mendidik ke arah yang baik, dan mana itu lingkungan yang membahayakan terhadap kehidupannya. seh maka nilai-nilaina sebagai manusia yang Tuhan harapkan, menghargai akan kehidupan dan menghargai Sang Pemberi hidup itu, dia harus pahami dan tidak boleh hilang identitasnya sebagai orang yang berharga di mata Tuhan. Enda me lebe pengaruh daripada lingkungan ndai. E maka, i bas kitab Kuan-kuanen enda pe tole, lit enda pengaruh daripada internal, ntah pe enda termasuk lingkungan keluarga. Keluarga e sangat berperan untuk menentukan baik dan buruknya anak e. E maka, keluarga e kekelengen ni Tuhan harus dia bisa agar anak-anak itu mampu menerima, mencerna, bahkan dengan sukacita menerima didikan dari orang tua. E maka kata enda ndai awal ikataken kami, ini bukan hanya ditujukan kepada kalangan anak, tapi man banta kerina. Sebab kita si mereken pengajaren man anak-anakta, adi ateta ngajarken, kita pe perlu terajar. Jadi butuh kita diingatkan, butuh kita dikuatkan, gelah banci enda, terlebih-lebih i bas keluarganta, kita memiliki tujuan yang sangat baik, kita memiliki tujuan yang sudah direncanakan dengan baik, gelah anak-anak e pe jadi pentar, gelah orang tua e pe jadi kalak pentar. Em golna i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta enda erpalasken temanta. Jadi guna banci kita jadi kalak pentar, salah satunya adalah mau mendengar didikan dan bisa kita menjadi pendidik dan bisa kita hati-hati terhadap situasi kegeluhen si lit i bas sekelewet kegeluhenta enda. Gelahna i bas kita belajar dari lingkungan, sikuatkan basis pendidiken i bas jabuta, akan mengantarkan kehidupan keluarga kita jadi kalak pentar dan berhikmat kita. Benahi kegeluhen jabuta, perlengkapi, harus metenget dingen megermet, bahkan hati-hati terhadap perkembangan-perkembangan zaman si banci merusak bahkan membahayaken kegeluhenta. E maka guna mengevaluasi dirinta, jabunta, arah bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, mari sinen kai si lit i bas diskusi si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Iogeken kami lit dua i jenda bahan diskusina, emkapen. Sedekah enda uga nge pendalankenta tanggung jawabta selaku orang tua i bas nehken pengajaren man anak-anakta? Ini adalah sebuah pengalaman pribadi si mungkin banci kita saling berbagi, saling nuriken uga pengalaman dan tanggung jawab kita i bas nehken pengajaren man anak-anak. Mungkin kari banci kita nuriken enda i bas perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Tapi uga pe bentuk cara tanggung jawab si isehken kita nehken pendidiken e, tentu labo seri kal kerina pengalamenta. Tapi walaupun berbeda pengalaman, tapi arah kita ngikuti perpulungen jabu-jabu enda, paling tidak penungkunen si nomor sada enda, enda banci mengendalikan diri kita, mpersingeti kita arah natsta enda, gelah kita kerina adi kalak jadi pentar atena harus mau berjuang, harus bisa melakukan satu hal yang tidak mungkin terjadi bersama Tuhan, dia lakukan satu hal yang terjadi itu, apalagi dalam mendidik anak-anak i bas jabu. Tidak ada kata menyerah, tidak ada kata enggo latih kuakap, tapi mari terus berjuang bersama pertolongan Tuhan, gelah menerapkan kita jadi pentar ras seisi jabuta, ras kerina kita, banci kita ibereken Tuhan kegeluhenta jadi kalak pentar, arah kita erkemalangen ras mehamat man baNa. Nomor dua, kenca kita er-PJJ enda, kai nge ndia jadi tekadta? Yang menjadi tekad kita ketika kita mengikuti perpulungen jabu-jabuta adalah, sada lebe, kita sudah bisa mengevaluasi diri kita. Apakah aku sudah menjadi orang pentar sebagai orang tua i bas mendidik anak-anakku? Apakah aku sebagai anak enggo enda jadi kalak pentar i bas ngaloken didiken orang tuangku? Ras si debanna, bagi si ipersingeti man banta arah bahan perpulungen jabu-jabunta enda. Pentar dalam arti bukan pengertian pentar secara doni dan lain sebagainya. Pentar i jenda emkapen ketika kita sudah memulai dan menjalankan bagaimana kita takut ras mehamat man Dibata. Bagi kitab Amsal 1 ayat 7. Sebab itu adalah awal dari segala-galanya. Jadi tekadta i bas kita ndalani kegeluhenta ke depan e mekapen. Marilah kita perlengkapi. Kita pe orang tua megermet nandangi lingkungan kai si terjadi i bas paksa si genduari. Si persingeti usur anak-anakta, si pantau usur anak-anakta. Kita pe enda jangan terlalu yakin dengan situasi si aman si terjadi man banta. Tapi kita harus megermet nandangi kerina perubahan-perubahan situasi. Alu bage, tentunya kita memiliki komitmen. Komitmen itu bisa kita lakukan kalau kita berhikmat di dalam Tuhan. Ras pe i bas ndalanken komitmen e butuh perjuangan dan hidup dalam proses demi proses. Menjadi orang pintar bukan dengan sendirinya bisa saja terjadi, tapi butuh ketekunan, keuletan, ras pe kita makekensa i bas kegeluhenta, lit tekad si harus sitanamken i bas dirinta kerinana. Jadi, kai enda tekadta enggo lit i bas kita kerinana. Uga maka banci tekadta enda banci silakoken, totoken kai si idalankenndu, ras pe dalanken kai si itotokenndu. Gelah kerina ermulia Dibata, janah kita kerina anak-anakNa jadi kalak yang menghargai akan kepentaren ras si mereken kepentaren e man banta kerina. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu man bandu kam kerina kekelengen kami. Tetap semangat dalam perlindungan Tuhan si nemani kita kerina. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, arah persinget Kata Dibata si enggo mimpin kami enda. Bahan maka enda terwujud i bas kegeluhen perpulungenndu, dingen pasu-pasundu si ngarak-ngarak kami, ras pepanken Kata enda gelah ngasup kami makekenca. Endam pengarapen ras pertoton si isehken kami man bandu, i bas Kristus kami reh ku lebe-lebendu. Amin.